Gimana nih katanya Roblox jadi warna biru? Mari kita lihat. Ini hitam, woy. Hitam loh, ini hitam. Hitam ini, bukan biru ini. Mari kita lihat ke Play Store. Lihat. Kita lihat ke Play Store Roblox. Maaf aku nulisnya lama. Kok jadi warna biru di sini? Kok jadi warna biru di sini? Tadinya ini tuh bukan warna biru, warnanya hitam. Coba kita lihat lagi ya. Sebentar. Kita lihat. Ini masih hitam. Hitam loh ini. Kok yang tadi biru sih?